Шарик, кэл манна. Фотоаппарааккын ыл уонна миэхэ көмөлөс. Матроскун, көрүүй, сатанна дии. Солуута суохха солом суох. Матроскун, эн эрэ дьыалаҕынан олорбоппут буо. Биһиги эмиэ дьарыктаах буолуохпутун сөп ини. Шарик, бу олоххо туһалааҕынан эрэ дьарыктаныахтааххын. Дьэ бу көлүөһүҥ туох туһалааҕый? Туһата диэн элбэх. Циркэ нөмерин эрчиллэ сылдьар дии. Киэһэ тиэргэммитигэр циркэ көрдөрүөхпүт. Эн эмиэ кыттыс матроскун. Таай Сүөдэр, фокус үөрэтэр соло-мотой суох. Бастыҥ фермер диэн күрэххэ бэлэмнэнэ сылдьабын. Чэ кэл, Шарик. Ый! Дьэ сарсын биэскин хаһыат аҕаллаҕына, хаһыат инники сирэйигэр ынахтарбын кытта турар буолуом. Тоҕо инньэ диэтин? Кыайа иликкин дии. Мин сир үрдүгэр баар фермердары барыларын кыайыахпын сөп, уобараһын эрэ табыахпын наада. Чэ, аны хотоҥҥо түһүөххэ. Аны хаамай сүрүн түгэммит кэллэ. Бастыҥ фермер ынахтара суох табыллыбат. Ынах айылҕа кэрэ оҕото. Дьэ оттон мин эмиэ. Куһаҕан баҕайытык түһэрин буортулаан кэбиһээйэххин. Уй! Буйадаани! Уоран ылбыттар! Вера Павловна, кинилэри көрбүтүн? Бу-бу? Уоруйахтары! Чичу? Дьэ бүттэхпит дии! Күрүлүүр күнүстэри күрэппиттэр! Дьаабы! Туох буоллун мотроскун? Ынахтарым сүттүлэр, сибилигин бааллар этэ, онтон көрбүтүм суохтар. Ээ, чуоскуй матроскун, сүтэн хаалбаттар буоллаҕа дии. Иннэ курдук кыра буолбатахтар, көстүөхтэрэ. Баҕар үчүгэйдик көрдөөбөтөҕүм буолуо. Хайдах үчүгэйдик көрдүөм суоҕай? Тиэргэҥҥэ суохтар, хотоҥҥо мэлигир, сири куртат тимирэн хаалбаттар буо. Бу-бу. Ой, Вера Павловна, оонньуур санаам суох. Ынахтарбын уордулар. Кэ, бу. Бу-бу. Баар эбиккин! Ой, дьэ бэйэкэйдэр! Тулаайах хааллардылар дии санаатым дии! Бу аата тугуй? Уруһуй эбит дии! Тоҕо миигин күлүү гынаҕыт? Дьэ, табаарыс Биэскин, мин ынахтарбын уоран ыллылар, онон хаһыакка барытыгар биллэрии ыытыахха. Ол турар бэлэһипиэттээх киһигититтэн почтаны таһыан сөп диэн көҥүллээҕин суоҕун ыйыттыгыт дуо? Тулабыт барыта уруһуй. Киһи кэпсэппэт даҕаны, кустуспат даҕаны. Тьфу! Оннук-оннук, саамай сөп. Тьфу! Уу, дьиккэр баара. Муннута дьаабы дии. Туох-туох буоллубут диигин? Иэдээн буолла диибин. Ынахтарым, тю-тю! Аһара ынахтаргынан иирэн хайда эрэ буолбуккун. Ха, бу бааллар дии. Чэ, билигин баҕас чахчы хаһыакка бэчээттэнэр буоллум. Күлүүгэ барбыт фермер диэн. Ынаҕа суох эрээри, ынахтаахпын диир. Бардыбыт мотуруоскун. Баран ынахтаргын көрдүөххэ. Чэ сирдээ, Вера Павловна. Бу, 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 бах. Ура! Буллум Уруһуй буолбатахтар! Илэ бэйэлэринэн! Ха! Хайа да, Олимпийскай холковай дии. Дьэ уонна күүтүүлээх нүөмэрбит кимнээххэ да тэҥнээҕин булбатах иллюзионист худуоһунньуктар Вера Павловна уонна Бубу аптаах нүөмэр. Бай. Вера Павловна, хотонум чахчы сүтэн хаалбата ини. Бу хамсаабат байгытын араас фокустартан страховкалаан кэбиһэргит үчүгэй буолуо эбит. Ой. Хайа, майгынныр дии. Хата саҥата суох. Ийэ, аҕа. Көрдүҥ бу, онтон эн тыаҕа культурнай олох суох диэн наһаа хомойор этиҥ дии. Хайдаҕый а? Простоквашино олохтоох тыйаатыра. О! Браво! Браво! Табаарыс, буфет ханна баарый? Бай.